Assalamu alaykum. Hoşgeldin halka. Keşke ben özüm gayret kılganman tayarlap koygan köp kişilerge aytatın maslahatlı geplerim var. Jene durus sözdü aytsan köp adamdan jahıl çıkadı, aşulanadı. Aşulanba kerek. Birinciden kıldık mı kılmıştı, şıdap bilu kerek. Men aytayın degenim, bugün sal kısqalaq kıramız. Kısqası Хожайли районының диқан базарында қалынып жатқан болып жатқан жинаятлар хақында Өзбекстан Республикасы президентінің қабылына барып, мына регистрацияның нөмірі, мына пай ағзаларының подписьлері бар, бірнеше адамдардың атынан барып, мен кіріп, хал-ахвалды түсіндіріп, оның ақыбетіндегі мына Юсуфтың дипломы жоқ екенін, оның сотталғандығын һәммесін Birin birlik şu kursu kaydettim. Ben Hoceli TV kanalının blogger Sarıbettin Abdurrahman Kolon'u. Ben arkadaşlarım. Ahmet Erhan Arzası'nı kıyıyorum. Bir akşam yeriden küçük de bana cinaşta kadar ki geldi o. Ben şu dişeme pirmedi. Küçü her kıymetten vardım ben. Biz bazara kemiğe koyayım, bir cekimet koyayım, şartan vereyim diye. Olma o yapın. Tabii ben sadece zorla kırdım. Kırdım söylesin ki aferin. Şimdi protokolle tanışsam da resimde ne yüzü kırdım ya da şu adı bölüm de yok değil mi? Adil kalır bu da abi. Bir hakkın neyisin bölümünüz gerek. Açıkçası bari iyi olur. Aşkım, altında altın kağızlar boyunca hangi birimiz var? Kim o? Gözal değil. Hayır o. Basta gamizu. Sol kız bu yüzü hatlar dışarı verdi. Şatırladı, şinalısı. Adil kalırız. Ötken ayda kaç ayda kaldınız? Енді бұл неге мен өзім сыры бар? Бұл бұл жерде акционерлердің бұл жерде несі бар да және құқығы бар, құқығы бар да акционер. Қанша ақша айлығы? Жиналыста жауап беремін мен. Қазір жауап. Жиналыс акционерлердің жиналысында. Жиналысында өзі айтылады. Белгіленген бе айлығыңыз? Қанша айлығы аласыз бұл ма? Hem ne kadar 9 milyon, 10 milyon var. Ya vay. Onda yaylı çok mu ne istedim? Ne istedim? Ben sizge pozit vereyim mi aylığınızda? Kaç aylığa aranızda? Yendi o uzun cümle. At familiyanız mı? Bilbakar Kaciyeva. Bilbakar Kaciyeva. Böyle giden de. Kaç sevdin ama sonra acaba iş? Assalamu aleyküm. Kaç aylığa alas? Pazardan? Мен сұрап отырмын мына акционерлерден. Айта алмаймын. Мен айтып берейін ба? Я қанша айлық аласыз? Соны айта алмайсыз ба? Мына қабылған адамның нөмірі регистрациясы. Одан кейін Өзбекстан Республикасы прокуроры Нығматұлы Жолдашев дегеннің приемінде болдым. Бұл прием жүре жайып өтті, өзі қабыл қылмады, лекін дұрыслардан бар қабыл қылды. Оған да міне 15 март күні барып, алған адамға фамилиян жаз дедім. Сонан соң міне адамдардың барлығының подписіменен барған қағаз. Бұнан кейін Өзбекстан Республикасы бас прокурор құзырдағы ықтисади жинаятларға қарсы күрешіш департаментінің басшылығы Рахмановқа бардым. Рахманов қабыл үйіштірсін депті, қабылды. Үйіштірген адам Мұхаммедов деген шу департаменттің бірінші бастығының бірінші орынбасары. Құлесі бұл мұражатларым неден барады? Бұл жинаят тауым қылай бере ме? Міне 4 февраль күні еш жерде ешкеп жоқ. Юсуф па Саяра өзін базаркөмен деп салды. Қалеген пайшық шақырды, қалемеген шақырмады. О, бірінші пай көп шыққан күннен бастап шыққан қайбір лайып бар, байыс бар, басқалар бар. Әкесінен қалмаған, сол бірінші пайызы сатып алған адамлардан пайшық еместен деп өзін басыншалықпен әртүрлі жолдарға салды. Бұл ненің ақыбеті? Бұл ақыбет район басшысының шақсан Ермашевтың басшылығында болып тұрған нәрсе. Бұл менің берген арзаларыма мен һәммесінен сондай жауаптар келіп тұр. Мен Мұхаммедовтың өзінен келді. Сондай Мұхаммедовтың өзінен келді. Мінекей 9 апрель күнге қадар басқармаға ақпарат тағдым қылышын сұраймын деп қойыпты.
Bu Karal Paksman'dan sorakan, yoldaşıptan, yoldaşıp Kocaeli'nin Saparbayev'ten sorakan. 9 Eylül'e 5'e kalan yok. Bu da kalesi oğlam kiledi. Sonluktan sizler hayran kalaslar, ben bugün bir geldilerde geçtim. Hayran kaldım, Kadir Birgenov Bakhtiyar degen adam post degen yazıptı. Blogger'dan sözünün saytına şunday şunday mafya jaspalağa tiyip atar, bazarga tiyip atar dep. Bazarga tiygen bolsa alınğa bazarkamın ugolum delası na sotta tağıdaşta jinayetlisti boyunca körülüp turdu. Hayır bolmasa aklam çıkıp ketsin. Men hazır üşüpbağa tayarlap aparıp na dasteni berip keldik. Mine daste. Bir köresip dep tur. Sebebi pul tüsünleri onun özüne özü aylıklarda asırıp yazuları, premiya yazuları ile basla kılularını biz körümüz gerek. Ne için? Biz pay ağızalarımız, pulumuzdu, özümüzde tüyetin dividendlerdi bürüge jegizip koymayımız. Tüsken tabıstın 50% büjetke, kağıları bazıların revajlandırılığına, arğı tok elektroenerge, baskalarında ketse, kalan Ken tabistin 50% büjetke hağları pazarın revajlandırılığına arğı tok elektroenerge baskalarında kepse kalan ausqan daramat son işe pay ağızası bolsa solarga bölünedi. Diferensial deb aytiladi. Her kimin payına qarab. Mine ayrım bir pozitsiyaga bu tushundirib ketayin. Ben keşere aittim, buruna mı aittim? Şimdi bunu tergübe, aparıp belirge mecbur olduk. Mineki Kocaeli rayonunun Dihan pazarındaki bir avtomaşini var. Neyse, memleket nömer 633. Mine benzin gaz kuyup kile verirdi. 3. dekabr günü neyse. 22.500'e koyardı. Yine neyse 3. 645 degen. Mine şoför Kasimov degen. Sebebi bunun bu Rozbayev degen pazarkamın şoförü. Kasimov деген 645 менен Саярага бекитилген машинанын шофору. Ушундай мен базардын ведомосу, Кожоэл Дихан базарынын потребительский ведомосу. Мен 645, мен 645, мен 645, мен 645, мен 645. Мен даже бир күндөрү 18 декабрь күнү 4 мерте заправ кылган. Яхшы базардын машинасы 1 мерте заправ кылар. 200 kilometre pazarda jumuş yok kılatın. 4 mertte zaparap kılgan. Bu neden ibaret? Bu 645'ten hem sayaranın özünün şahsi maşinasının hem başka özlerine bekitilgen maşinaların bir gündeki pazarda keldirgen ziyanı. Bu ziyan cemiyette gelgen ziyan. Bu blanş hakkında 100 milyon, 200 milyon bola biredi. Jinap rezidisi kılgan vaxtında bir toşkuga keledi. Sonluktan her bir sözge itibarlı bulunuzdu. Harayman. Yani sorayman. Sebebi bugün Kadir Birgenov bir Bakhtiyar degen tapkan. Ben onun bugünkü sözlerini koyup şağam dışladım. Tövbe ettim dedim. Şas balağa tiyip atırttı, bazarga tiyip atırttı. Delil yok dedi. O delil yok, o sotka vardı o zaman. Kan yazın diyorlar. Ha bulam yerden barat o zaman. Bu Bakhtiyar degen bolo gördüm. Özü Moskvada gastarbayter bolup jürgen bolsa, sayaranın balası köşede kalıp, nan tappay jürgen bolsa, bogan 100 dollar jibirgen bolsa, ha burnun silesi bar da. Nege men keşe bugün şıgaman efirge şartta jügürüp barat da, jan Bakhtiyarga zakaz berip bar ayakta şulap qayt. Bar niye şulap qayt? Şulay bersin. Men şu Bakhtiyarga ertenge şarıp qoyupman, keledi. Birinci, şu Sayaran'ın balasının Rusya'dan Nukus'ta memleketlik üniversiteye ötkenliğini bir sorup görürüz. Kaçan ötü, kalay ötü, ne ötü? Sonu da yıklamız. Sonluktan ayırım. Şu tınlavuşlar, soların içinde bugün 34'ün istik kurduğun son içinde yıkığı sel, Jamal Lava pikir aytkan, Jamal pikir emes. Sen prezidentke ait, zavod pabrik korpesin de. Президент кайтып шарт эмес. Мың мыңлаган адам Нөкстен келип чыгарды. Кожоэли халкына берсин. Мугалимдер бар, врачлар бар, банкдагылар канча, налогдагылар канча. Эле башка
бюджеттің мекемелері қанша? Хакимиеттің өзінде қанша? Келісіпті. Неге қожелді? Кадр жоқ па? Тұрсын айды газеттің қожелді врач керек. Экономист керек. Тауладым ғой. Енді сол айрым адамдар сондай пікір білдіріп айтты. Сатып алынған дейді. Бұл сатып алынатын шарап құл емес. Менің өзімнің камера түсіретін операторым бар еді. Мен өзім сайтым бар, ел ашық жауған жоқ, мені ешкім сатырқылған жоқ. Ол бала ауырым қарап, қолы тимеді. Соны үшін мен үзіліске түсіп қалдым, бүгін шығар, ертен шығар деп. Сен қарасам, менің айтатын халыққа дәртім көбейіп отырғанын жиналып. Соны үшін бөліп айтамын. Дұрыс қыласыздар, дұрысын жазың. Жаман десең, жаман деп жазың. Мақтаса мақтап жазын. Сауатлы деген, сауатсыз деген. Жаман жазған адамдардан білемін. Қандай адамдар екен білемін. Себеп білеміз де. Ермашевтың жаңағы пресс-секретары деп айтады ағайын туғалар. Мен оны бұрын айтып бергенмін ғой. Адам ағайын туғалар айтқан Қожелдіні мақта, анан бас, анан бас деген. Оқыла беріңіз шеш. Хақиқат бар ғой көріп тұрды ғой. Шарапатқа қарап тасатасыздар. Шарапатқа біріншіден мен шарапат менің үйімнен бір нан жеген жоқ. Мен шарапатты үйінем. Құда бар. Құда бар. Құда бар. Керек болса, мәсіттің алдына шағырып мәсілдерімен сөйлесеме. Құранды қолыма ұстатып сөйлесеме, любой адамыңызды. Біреудің арқасынан мен шарапатты жасырып қылмаймын. Мүмкін жас шығар, мүмкін сауат жетпейтін шығар, мүмкін оптал шығар, мүмкін сауатлы шығар, мен қайдан білемін. Баста шарапатқа айтқанмын. Давай, өз жолыңа жүре бер. Кейін шарапатқа айттым, шарапат мен інім, мен саған ілтимас қылайын деп тұр. Себебі менің... Негізі, бүйтіп не болуым, сол қадыр бергенімден басынады да, үйрену да. Сол ең бірінші болып, Москвада отырып, видео шығардым, мен сол видеоны көріп, сізге келдім. Не болып жатыр өзі деп. Сіз қуып жібердіңіз біздерді. Екі бала болып келдік, есіңізде ма? Жәмшіт деген баламен келдік. Кім жіберді бар кетті деп қуып жібердіңіз, сен бердіңіз деп. Себебін айтайын. Әр кім, міне, молодец, бүгін бір Қазақстаннан бір адамдар қатшы-қатшы жазыпты. Рахмет, оқып көрім, жаңа комментарияда. Рахмет, пікірін білдіріп жатыпты. Хақиқатынан, хақиқатынан. Юсуф па сайран әкеліп, инвестиция бөліміне қанеге қылып, жоғары этажларда кабинет берсе. Оннан алып, ауыл қожалығына беріп қойып тұрып, сол районды басқартса. Юрис есабында әмін сотларға жіберіп қойған болса, 19-шы октябрдан басылап Қожелдінің істімалшыларды құқын қымая қылыс бөлімінен басылық қылу үшін, мен Сарым Сақып деген мен сөйлескенмен Өзбекстан істімалшылар қымая қылыс федерациясының басылығы. Мен Қожелді районының хакімінің письмосына асасландым дейді. Әм Қарапақстандағы Орынбаев айтады. Сонлықтан бүйірде ұзақтан кәп жоқ. Мен ілтимас қыламын. Енді қалып тұрған күйеуі болса, оны хакиметтен бір жоғарырақ этаждардан жоғарырақ әмел берсеңіз, комплект жүре зор болады комплект. Жүрек орылы болады деп ойлаймын. Бұл издевательство емес. Үмкенет қылыш керек. Оған бір 4-5 дозыңыз беріп, ләжі болса, тек қолдан келсе. Мен Ташкентте Сарым Сақыпқа барып келдім деп отырмын. Қарақалпақстандағы тұтынушылар құқығын қимай қылушы федерациясының басшылығы Орынбаевтан сұрап хаттарын алып отырмын. Менің қолымда хаттар бар ғой. Қалай болып келеді? Ташкентте еш жерде ешкім танымайтын сайран баласын Сарым Сақып деген Өзбекстандағы федерацияның басшылығы келіп отыр, саған беремін деп айтады ма? Қожелді районының хакімінің письмосына асас тайланған. Приказдың копиялары бар, барлығы бар. Құрметтеріңізге рахмет.